Jëf Mohamed, waaye na ngeen jëf ah ah. Khawuvula amehlo nangakumbi mzi wakuthi ukuze ufumane ithuba kweli tyeli ubone. Ndiliwonga kaloku kuwe elafunyanwa ngenzondelelo nomonde, koko ubukho bam sukubugxavula ngoburhuqu undigqagqanisa, uxelisa umgqakhwe esabilifa. Khawuye kundinyemba ngamanyala undihlaza undincikiva. Thabathela ithuba ukhe uthi xhanga le mikhwa ingenancasa. Tyhini vuka mzi wakuthi, sukuqina enyaleni. Izenzo zakho azindikholisi, nto nje zindiphatha emanyeni. Ulonwabo alululo olo lukumaziko angephi. Kungonje ndiyazibuza, ingaba ngobukho bam apha ndazibethekisa ngenyeketyeni? Ndikunqandile khumbula, amatyeli ngamatyeli, amehlo ama ndifuna uwasusa kuwe kwa ukuqhwanyaza, kuba apha ndizokunika ubomi obumyoli. Umbulelo wakho wenza abantu bathi ndineqhwakaza. Owu yini mzi wakuthi, nalapha endlini siyawudidiyela umqombothi ukhatshwe ngengcangulo. Sakugqiba sibiza abahlali bazokonwaba, izidwesha neendwalutho. Kungonje iingxaki zisingise kuthi ngesaquphe. Ubumnandi bomzuzwana bonatyelwa ziziyatha nezitunxa, buphinde buduke. Ndicela wohluke mzontsundu, zininzi iinto zokwenza ezilungileyo, khawuphuphe mzontsundu. Amaziko ezemfundo alithotho, khawufunde mzontsundu. Iindlela sezibunibhida, mna ndiyaguga, khawuqhube mzontsundu. Thweswa ngezidanga zempumelelo loxa iintshaba zithe bhurhu. Coca eli hlazo ulilo ukuze sithi hutshu. Thweswa ngezidanga zempumelelo loxa iintshaba zithe bhurhu. Coca eli hlazo ulilo ukuze sithi huntshu. Thweswa ngezidanga zempumelelo loxa iintshaba zithe bhurhu. Coca eli hlazo ulilo ukuze sithi huntshu. Thweswa ngezidanga zempumelelo loxa iintshaba zithe bhurhu. Coca eli hlazo ulilo ukuze sithi huntshu. Ndingakubona usenza okuhle kodwa ungabikwa mahlaba, loxa ndiyazi ukubeneneni umthathu uyawuzala umlotha. Ndingenza nangakumbi ukuba ndingabikho njengegama engqondweni yakho, kuba ke ndife ndinxiba umnqwazi. Kaloku nam ndiyinja nje ekufunzwa ngayo ngelixa lokuquma inyala nentaphane yamanywanzi awenzekayo kweli loMzantsi. Ndiyazi ukuba ngelinye ilixa ikati leleziko, abaphathi ngohlohle sakhe bamaciko, oongxowa ibotshwa abadume ngezithembiso ezingenamfezeko. Nam ndikunye nani kaloku kule ngxubakaxaka yemeko, sele ndilicham kwabachelezi zisulu abathanda amathambeka. Kodwa kuloo kroti kuyalilwa, kuloo gwala kuyahlekwa, nakumaqhawe awafela mna nkululeko. Ndithi mzontsundu wakulahlwa mbeleko ngakufelwa. Zibuyiseleni ke kuloo meko yokulahla ithemba, zilani kuloo vukuzenzele noba idifike le mini kadixelwa. Kaloku ucuntsu akafani nocwaka, intsingiselo yobuntu ithi ndwendwe liyabuka. Manyanani ngesintu senu ke kuboxheleka kakabuzwa. Uqamathu nabantu bakhe endaweni zonke, ubagcine banceda ngamaxesha onke, ubophe khulula. Uqamathu nabantu bakhe endaweni zonke, ubagcine banceda ngamaxesha onke, ubophe khulula. Uqamathu nabantu bakhe endaweni zonke, ubagcine banceda ngamaxesha onke, ubophe khulula. Uqamathu nabantu bakhe endaweni zonke, ubagcine banceda ngamaxesha onke, ubophe khulula. Uqamathu nabantu bakhe endaweni zonke, ubagcine banceda ngamaxesha onke, ubophe khulula. Shizo Manizo Productions, you know how we do things. Igama nguSiphelo, ndihamba no-TO kwelaseRhini. I love you too. Amazwi kaNkululeko.